Inggih. Né mangkin titiang saking truna-truni wonten reper truna-truni Saraswati Durga Tunggal. Umuntasaken ikang carita Raja Wimuha Campah Cumampakan. Nang ada. Maharaja Wimuha. Oh, malangin tingkat ning puja taman Bali. Dapat gargita, dapat gargita, manakyan dadi raja di jagat Bali Wimuha. Makana ini, nak bajang cerik-cerik tenenan. Nini bagian bilang segala. Nini, dan begitu, masih begitu, masih ke bajang-bajang cerik tenenan. Ya. Dewa, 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 ada juga ngelakur. Apa ibu ini yang keren? Aduh, aduh, dia nak bajang milenial, si bajang milenial, si ulam, ane macan anak aku. Oi. Gelah, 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 jadi aku situ. Gelah, kembang, anu, kartu, rayu. Aduh. Rakyat yang terpisah, Ratu Dewa Agung Wibowo. Tiang niki kapecana banjir gedé, banjir gedé pekedang, di bener idang bener. Tiang nunas wantuan, napi langsung tuntas tunai, napi MBG wantun, wénten niki. Dewa Agung. Banyak ya. Kan ngaduk-ngaduk lalu maceneng-ceneng kali cewek nih. Ngaduk-ngaduk teka main ngéné wantuan. Bang gedé, bang gedé. Nyawa sama nih. Ya kan? Sini ya. Wah, ini rakyat, ini rakyat. Oke. Oh, ini apa nih, Bang gedé, bang gedé. Oh. Datang, datang, wong itu. Nyén panen, nyén panen. Héi, né teka buin ngéngkénin cai buin teka mai buin. Héi, né raja wibowo ibu. Duh, sing ngelah pangrasa ibu dadi raja. Tuah ngitungin keneh pediti ibu raja wibowo. Oh, sing pantes ibu dadi raja. Gelah.